Ase amarieta nkorokwa Duke Tinega, nkorwa Bomwagamo, aria Monga, nonya nakinire mono, ntagete koiraneria abanto baminto mbuya mono sana. Ntwachete 2022, korigia chikura abarai bakarigia chikura, gochakera omo MCA, obogavana, oboseneta, obo women rep, lakini abanto baminto buna momaete ninche narenge omofuasi o Nyangana omokong'u sana, togatema togokore tebia abanto baminto, torori gochia twakera omweshimiwa Nyangana abe omo MC oito akonye abanto baminto babe omwagamo. Naende twatarire nere. Ase engencho korora ng'aki togokonya abanto baminto ba omwagamo abakonye, kegera 2013 mbamoakerete chikura, akagamba omo MCA, akagosa bakamoirania isiko. Naende tokairana koebereria na korera na gotebi abanto baminto ochenchirie etabi moe chikura akonye abanto baminto ba omwagamo. Lakini egento nakumirie abanto baminto ba omwagamo, buna inche Duke omosago gokina bono, Integete ntebie abanto baminto obomaene bore iga, naende obomaene boria abanto baminto bamanye nki kegendererete. Omosike oyo Nyangana twatemire, natemire komoadvi komotebia ng'a ebinto buna bibwenerete gokorwa, nario arakonye abanto baminto babe omwagamo. Kegera origereria mono obokong'u na obonge challenge chire bomwagamo. Motebie buna aye omogambi. Ntagete obwati buna omosikeri obo akagambire ekero abete omokansora, obwati buna abarai bande gocha gocha bagambire. Rigereria aba MCA bande buna bakogamba, naye okonye abanto baminto babe omwagamo. Lakini egento giatoichanie naende gokumia, kumbe riria arerete togachia komokonya, na ebinto arenge koria chiira chi'obokora. Twachire komorigia tari gotoka. Simi tari gotoka, tari kobwata simi chi'abanto bande, tari kobwata nonya chisimi chi'abachief, nonya chi'abagambi, bamotebi nki kere ekenyoro, nere nario akomanya akonye abanto baye b'eward. Lakini ntagete kotebia abanto baminto ng'a pole, moagete chikura naende mokamoakera, lakini oikire eng'ombe eye yangire gokameka, yaani ogoteba ng'a eng'ombe eye yabosirie amabere, Kegera yangire ekare koruta chintacho. Tomaeti gasi engai ekare koruta chintacho. Kegera twamwakire togakagana nere orache koba better kobua barongo. Bono obeire omonto gete oetaneti barongo. Bono onye eground nkomoboria, gwatigeire omosike Oyugi eground. Oyugi nere ore eground, Oyugi ako akorokwa Kefa Oyugi Kiriago, oboreti chikura akaba namba ibere. Nere bono iga toroche eground, moborie omosike Nyangana, Oyugi nere okare acting gose naye ore omo MCA? Nere ogokonya kera abanto aria. Togochia komotebia oigwe bobe. Buna juzi nakore egesango amatanga gete abasobo aria, akore egesango ekebe. Tokomotebia nabarai, ntori gokora ebinto mbiri gokorwa iga ase abanainchi baroche. Igo buna omochando obeire, obwenerete korangeria abanto b'abagaka baroo, abagaka mbaroo, bamotugutu abande, Bategerera ebinto ebi biamanya kogambwa, biamanya gocha. Agatorentera obosooku mpaka abageni, mpaka bono tokogenda abageni bagotoboria, ogochia gokwana okoboria naye na omonto omofuasi oyo bwa omweshimiwa Nyangara, ogotebia ng'a ogotebia ng'a ng'a inwe mwasarekire. Amang'ana amakong'u akorama mpaka abanainchi ekero akorete amagoso ayio. Inche egento ntagete gosaba abanto ba omwagamo, ntagete momanye rero, omosike oria namotebirie amang'ana amange buna agokonya abanto. Bwankire koigwa. Inche ntagete momanye inche tincho nere bono nasukire kando, narika rirube, ngati ngasuka korwa asare, nyoaka emeremo eria yaye nkaratiga ake. Kegera bwankire gosuka, kegera ntotagete gocha mambia, morore nintwe twasareti nyangana, intwe twabisete nyangana. Tiga tomotebie obomaene, kiagera nachire komotebia nonye omweshimiwa nyangana kare ogotara. Obogambi ebokorau nabagaka. Nomosae ore, na intwe nabasae tore. Lakini tiga torente abagaaka amo, bakorokie enchera obogambi bokogambwa, naye nario ora nari naye oratigere erieta rigiya, abana bago buna rioba atigete erieta rigiya, buna babo masanya batigete erieta rigiya, buna babo atebe batigete erieta rigiya. Egento naende ntagete gotebia omosike Nyangana. Twabeire tokoba naye, togotara naye, yaikire mpaka nkonyora nkoborigwa buna nokoneti chicontractor, obo buna nkobaoria chigasi, tokobaa chigasi. Eri na erieta rie togosari, torabase konyorwa aria toitwe tong'entwe. Kwende econtractor yakoa elifu mia mbili, yakoa elifu hamsini, gwateba nkomoore egasi, mambia gasi yabora. Bono twamanya konyorwa na intwe na abasani bao, yamanya goika omacheti goitwa. Omonto arabase gokobekera nonye eriogo, omonto arabase gotoma abanto bagoite, ekiagera oyio nomonyabiasara nere okorigia chibesa chiaye. Inche ntagete gotebia abanto baito ba omwagamo, yaikire engaki eward yaito yabeire omosunte ime. Intagete moimokie amato, naki natebire nyangana igaa, yaya, tori gochia buya, tori gokora borai mbori gokora igo, togochia gotarana, rende togochia koenda togochia gokoboria oyio giokorire iga, kwaigwa bobe. Bono intwe togosaba iga, bono tokumeti na abanto na oyio bachorete bomwagamo, bono eki naki tokumeti, omorai kare ororo, bo tokumeti oyio nere ochoretwe, kegera togochia komotebia, kagochia korora, Ngogotaarana onde oigwe bobe, otebe nere oimokirie ebuku mara kabere, buna mara kabere nogambirwe, na nogambire mara kabere. Inche komoboria na abachumbe mbaroo bagambire, babongeresa bagambire korwa 1992 mpaka bono, mbari gokora binto buna ebi ogokora. Origererie ekero enyanya bare ogambire emiaka 15, tari gokora binto buna ebi ogokora, oimokirie ebuku mara gatato, aye kwanya goteba nakoimokirie mara kabere. Mara kabere temineti nobu nobogambi okogamba, abanto baito batagete amanche amaya, epaara engiya, orente. Kegera omogabana oito tagochia komanya ebinto bire masinani aria, naye obwenerete komoirera. Naki totagete tokore? Inche motagete momanye inche, bono iga tindi gokora nomonto okoborigwa omonto buna nyangana gasi, bono omonto ntagete gokora tiga mbwatisie omogabana oito nyaribo akore egasi, torore tokomosapotia abanto bamino. Kegera nyangana otosareirie erieta etown, Bono mpaka tokomochia, nanyore econtract eyemo ekomboria ng'a naye mwarenge na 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 Nyankana, ekero nkomoa chibesa nkomoboria ndi kwamoa chibesa, na nimwete elifu mia mbili, agantebia nkong'ara ofisi ya Itibondo onsi, buna ofisi eria baronge atigerete inchera, oangire kong'a kumbe ariete chibesa. Naende nkanyora econtract ende egontebia ng'a tata Nyankana omogotara nere, nabo mogokora ebinto buna ebi, ne epaara antebetie nkong'are, ondinire. Omweshimiwa Nyankana. Rosia erieta riao otigere abana, tocha komanyekana aye ne conman Nyamira. Inche egento nkogosaba, egento nkogosaba omweshimiwa, ntogwanchete naki twagoakerete chikura, lakini ebinto ogokora biabeire ebibe, naki ngotebia abanto baminto barigererie, nyoe gochia motwa, moake ekura buya. Naki ngoteberana, tintageti mo omanyete egento kegocha kiaba, mogocha abananchi bagocha bateba ng'a abanto baria bare ase abarai gete nabo bagosaria abarai. Naki natameire moche montebi ninche nasareti nyangana. Econtract eyio korwa magwagwa, by the way, nkoteba kerori ntwenda mpaka situ, ondangerie ontebie omonto naro otokorora. Twenda ororo twakaransa na omonto oyio ne econtract are. Kero twakaransa nere, omonto oyio ba twagamba twagamba ontebie na ofisi eria ere itiba aria etegete erosigwe. Nkomotebia sawa nkotebia econtract eye na ofisi eria yarosetigwe bobe ngaki bo baronge arenge obogambi ng'aki egokora ero erosigwe, ogontebia ng'a nere akoa egasi. Bono inche ngokira iga, nkoo nko togo bagosuka na omongwana oywo econtractor kando. Ma matuko ake iga omotienyi, nkonyora econtract eria ekomboria ng'a tata, nyankana oria mwarenge nere, ng'a nabo agokora iga nabo mogokora, nkomoboria ninki? Ng'a nimwete elifu mia mbili, anko andoseri, ang'e egasi ya ritibo, tanya kong'a. Naende ong'ainire nkong'a are epaara, tanya kong'a. Naende nkonyora econtract ende, Nyamira ekomboria ng'aki, kai kwarorire nyankana? Nkomotebia tindamoikera simi, ogontebia moakere ango, nkomoakera tari kobwata. Ogontebia nonya inche rora namoakeire mara ishirini tanya kobwata, nimwete elifu ishirini. Nimwete elifu ishirini, naende ngacha nkamomenta elifu sarasini, naende nkamomenta twenty, ang'e epaara, nachire koenda, nanyorire oire omonto omong'ao. Naende ngacha nkanyora tore nomosani one, agacha akanyora nomosani one iga tore nere tokaransete nere, omosani oyio one rende to nyanka nokomoboria nkai ore nkamotebia nonde nsugete, ogocha okonyora nomosani one oyio tore. Nere okomosukia kando, okomotebia nomanyete ntete inche nkoe ebiasara, na korang'ee chilifu ikomi na isano, okomoa rende ikomi na isano, akange kobwata, kumbe na egasi amopromiseti, ngokumi na kei. Tari gocha kogera toitwe etown aa, twabeire chiconman nere totari chiconman. Bono eki nakio togoteba ng'a omweshimiwa gaki takorwa eira y'obokora ogere toitwe tong'entwe. Econtractor nomonto oyokorigia chibesa goetera ebigeri aragere akong'ente. Bono otagete ng'entwe ng'ai ngotiga abana bane gaki omweshimiwa. Iraneria abanto baria obwate chideni chiabo chionsi pi, naende irana bomwagamo korera abanto egasi. Takorimi chisimi otari kobwata, omanye gotebi naende bono tata okong'aina mpaka esukuru chichuo chiagwete aria, oyio giakarenta omochanga ogachaka koumana. Okong'ainereria aba kwatebigwa omo kogotebwa omochando otokire omonto osirire asegete, gwateba ngoakana ore epiri, abanto riria bagochia koyia omobere. Kwebacha kwaremia chisimi. Bono otagete tokwebererie na ase eng'encho twagosapotete. Eki ntori kogani naende intwe omweshimiwa one na eground ntomaete nyowe emesara inche anya gocha. Aye toteirie otayo nabo tokori nyowe siringi isano twakoa kwaminyoka amatanga. Lakini kobua kong'ainereria ebinto bitai. Abanto baito ntagete kobatebia, nyangana are omuya kero abwatire rikondo akong'aina abanto. Akong'aina abanto. Kero abang'ainire, ira chiria tari goikerania. Nimaete nachaete ime kobang'aina. Obokora bwoka. Bono ntobangete gocha eground, totebie abanto baito obomaene. Buna chigasi gocha gocha na ebinto binde, ngocha tore, tobaerese.